Sen proroka. W półśnie nocy, szepcie wieczornym, Bóg mi śnił się jak proroctwo tajemne. Wśród szeptów wiatru, blasku księżyca, w sercu moim drży tajemnica niewidzialna. W wirze marzeń, myśli splecionych, tam gdzie sny i rzeczywistość się łączą, właśnie tam, w przestrzeniach niezmierzonych, Bóg mi próbę zesłał, niby ledwie tknął. Czy przeczuwam, że prorokiem być mi dane? Czy zrozumiem, co Bóg mi powierzył? W tę noc czarodziejską, pełną snów kolorowych, na skrzydłach duszy odleciałem daleko. I tam, wśród marzeń, wśród przeznaczeń, poprzez gwiazd szept i zachody słońca, otwieram drzwi ku nowej przestrzeni, gdzie prorokiem być może się staje. Lecz porankiem, gdy świat się budzi, w sercu tęsknota, pytanie niecierpliwe. Czy snu ten cudowny to dar Boga? Czy jedynie marzenie, co duszę ogarnia? I tak, z dnia na dzień, wciąż się zastanawiam, czy prorokuję to ja, czy Bóg? Czy snem proroczym los mi zwiastuje? Czy to jedynie żart, co życie mi płata? A wieczorem znowu śnię proroczo. Wędruję w przestrzeniach nieogarnionych, zanurzony w tajemnicy, co Bóg mi zdradził. W poszukiwaniu prawdy, kim naprawdę jestem. Autor: Adam Koźbiał.